Helo, Elisabeth dwi, ac yn reidiol dwi'n dod o Estonia. Dwi'n myfyrwraig dau tegydd ar hyn o bryd dwi ar leoliad yn ysbyty Clanclwyd, felly dwi'n byw yn Erchil. Nes i ddechrau dysgu Cymraeg achos o'n i'n meddwl pam lai. Roedd dosbarthiadau ar gael ac ro'n i'n just meddwl i roi gyfle i weld pa fath o iaith ydy hi. A pa mor anodd yw chi? Mewn blwyddyn, felly pan o'n i'n cyrraedd lyfr sylfaen, a dechreuais i darllen llawer o'r llyfrau, defnyddio memorise ar gyfer geirfa, ac edrych ar S4C, gwrando ar radio neu bodlediadau, ac yn siarad gyda phobl go iawn. Mae Cymraeg wedi newid wedi yn llawer iawn. Nes i fideos coginio ar gyfer Eisteddfod yn y Cymraeg. Mae'r fysgau dwi wedi cael eich llenwi efo chi mewn cnau coco. Hefyd roedd fy ffrindin yn web i fi ar gyfer y teitl dysgwr y frwydan yn yr Eisteddfod amgen eleni. Do'n i ddim yn ennill, ond roedd chi'n profiad da. Roedd erthigol amdana i yn y gylchgran golwg, felly mae llawer beth wedi digwydd dros y misoedd diwetha. Ond dwi'n meddwl y beth bwysig gai fi i bod yn gallu siarad â chleifion yn yr ysbyty fel dau tegydd. Ar hyn o bryd dwi'n cael gwersi bydd o gwaith ar wythnos, tuedig awr ar wythnos, sy'n eitha lot pan dwi'n hefyd gweithio llawn amser yn yr ysbyty, ond gobeithio bod yn gallu gwneud yr arholiad uwch yn yr haf nesaf. Air yn Gymraeg, dwi ddim yn gallu'n gani ar gair yn iawn, a bod yn onest. Mae hyn yn lledchwyth. O, dwi wedi dweud hynny'n gywir nawr, dwi'n meddwl. Fel cyngor ar y gyfeddysgwyr, heb law am bethau mae pawb yn dweud gwrando darllen erych ac yn y blaen. Baswn i'n argrymu cadw vlog neu recordiad y hunan jyst i gael mwy o gyfleoedd i gweld sydd hi'n datblygu. Mae Cymraeg wedi gyfoethogi efo mywyd i'n llawer iawn erbyn hyn. Dwi'n hapus iawn, dewisais i ddysgu Cymraeg pan symudais i Gymru, a faswn i ddim newid dim byd. Dwi'n dwlu ar Gymraeg, a gobeithio byddai'n rhan o'r 1 miliwn o siaradwyr erbyn 2050. Hwyl am y tro!